tak. Wydaje się nam, że wiemy, co się świeci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam padać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to wymarzony Eden. Mimo tego, że do tylu jeszcze daleko, szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem, lata uciekają jak piasek przez palce. Cieszę się, że mogę powiedzieć, kocham cię, ta ciebie ma, zaciśniętą mam jeszcze w ciągłej walce. Dla tych, którzy odeszli, w górze dwa palce. O, nie martw się, będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć, ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć. Chciałbyś nie wiedzieć, a najlepiej z nim rozliwa. Już do ciebie chodzi, a prawimy środowisko. Chodź, naprawimy wszystko. Wszyscy razem śpiewamy refren. Raz, dwa, naprawimy. Nie słyszę nic, naprawimy. Słyszę, ale jeszcze głośniej, naprawimy. Jeszcze głośniej, naprawimy. Tak jest. Nieważne jak jeszcze, a to, że mamy w sobie nadzieję i myśli tak przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie, zaczynamy budować od podstaw, a jak się zmieni coś, naprawimy to. Nieważne jak jeszcze, a to, że mamy w sobie nadzieję i myśli tak przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie, zaczynamy budować od podstaw, a jak się zmieni coś, naprawimy to.